Türkiye'de faaliyet gösteren Kırım dernekleri, Kırım vakıfları, Kırım Tatar teşkilatları platformu olarak Ukrayna Büyükelçisini şahsında Ukrayna devletine ve Ukrayna halkına desteğimizi söylemek için, belirtmek için geldik. Bu işgal bütün dünyanın gözü önünde olan bir işgal. Ve bu işgal sadece Ukrayna'ya değil, Ukrayna'da yaşayan Kırım Tatarlarına, Kırım Türklerine karşı yapılan da bir saldırı. Bizler Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları olarak, milyonlarca Kırım Tatarı ve bütün Türk milleti olarak bu işgale karşı çıkacağız. Ukrayna'da yaşayan Kırım Tatarları da bu işgale karşı çıkacaklar ve mücadele edecekler. Ukrayna için mücadele edecekler, Kırım için mücadele edecekler. Biz bunu bütün dünyaya ilan ediyoruz. Bu saldırı öyle zannedildiği gibi kolay olmayacak. Öyle Ukrayna zannedildiği gibi kolay çökmeyecek. Uzun bir mücadele olacak. Fakat kazanan taraf inanın Ukrayna olacak, kazanan taraf Kırım Tatar halkı ve Kırım Türkleri olacak. Biz bunu bütün dünyaya ilan ediyoruz. Mutlaka kazanacağız ve Kırım Tatar halkı asla teslim olmayacak. Ukrayna halkı asla teslim olmayacak. Biz burada Ukraynalı kardeş.